Asisteri awawa mukuwaonawa anaphedwa momvetsa chisoni ndi kuponyedwa mchisime. Ochita zimenezizi nkukhala sisteri nzawo pamodzi ndi mafadhara ena awiri. Ndi chani chinachititsa anthu otumikira Mulunguwa kusanduka zigananga zoopsa chonchi? Sistala amene wawa ndi ndani? Nanga ndi chani chinachitika kuti mpaka aphedwe mwa nkhanza chonchi? Anthu amene anaphawo zinawathera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhaniyi ikupitilira. Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios. Tidziwise anthu mukugulisazo, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lawo ndi Sister Abaya, a zaka 21 zakubadwa, ochokera ku Kottayam, Kerala, dziko la India. Sistawa asanafike pophedwa ndi kukhwinyizidwa mchisime chonchi, iwowa pachiyambipo anabadwa zabwinobwino monga muja mwana aliyense abadwira nkumakula. Atasinkhuka iwowa anapanga chiganizo chopanga join ngati nani, kuno timati usisteri. Abaya anali ophunzira pa convent ina ku Kottayam. Ndiye paja ukakhala ophunzira imafika nthawi yolemba mayeso ngati muja mwana aliyense achitira nthawi ya mayeso akakhala pa sukulu. Sister Abaya pa tsikuli anatchera alamu kuti adzuke kusanache awerenge, ndipo anadzuka nthawi yabwino kufuna kuwerenga. Koma atadzuka anapita ku kitchen komwe amakatenga madzi kuti amwe, koma okokatenga madzi komweko omwewo sanabwererenso. Imeneyi nkukhala imfa yawo basi. Ndipo masista anzawo anayamba kuwayang'ana koma osawapeza. Anakayang'ana ku kitchen ndipo modabwa anapeza botolo la madzi lotsekula lili pansi, madzi atatayikamo. Ndipo kenako anaona silipasinso imodzi ya Sista Abayawa. Anthu anali obalalika komanso ndi mafunso ambirimbiri pakusowa kwa sistawa. Ndipo nthawi ina sista ena akukatunga madzi pa chitsime anapeza thupi la Sista Abaya likuyandama mu chitsime muja. Yii, ndi chani ndikuona ine? Anathawa ndikuyitananso anzawo komanso kuyitana apolisi. Apolisi anabwera ndipo anachosa thupi la Sista Abaya pa chitsimepo ndi kupita nalo ku chipatala, komwe achipatala anauza anthu kuti Sista Abaya anachita kuzipha okha. Izizi zinali zodabwitsa kwa wina aliyense chifukwa Sista Abaya analibe vuto loti mpaka angaziphe. Anali okondwa nthawi zonse ndi ochezeka, komanso kuti zitheka bwanji munthu kutchera alamu ndi cholinga chongofuna kuzipha basi? Izi zinabweretsa mantha kwa masisteri amene anatsala kumaloko, ndipo anayamba kumaganiza kuti sista aja sanachite kuzipha ayi, koma mwina anachita kuphedwa. Patadusa zaka 2, ofisa omwe amayendesa mlandu uja ananena kuti basi akufuna kusiya ntchito kamba kuti anali akukakamizidwa kuti nkhaniyo anene kuti ndiyozipha osati kuphedwa ayi. Ndipo iwo anasiyadi ntchito, ndipo maofesa ena pokumva izizi anayamba kafukufuku wina watsopano, ndipo iwowa anapeza kuti sista aja anachita kuphedwa ndipo thupi lawo linali ndi mabala ambirimbiri omwe anthu olemba statement yoyamba ija sanawatchule. Izizi zinapereka mafunso ambiri kwa anthu, ngakhale m'ma social media anthu anali akuzifunsa kuti cha mtundu wanji kumalo achitetezo ngati uku mpaka munthu kuphedwa mophweka chotere? Nanga ndi ndani anapha sistawa? Panadusa zaka zokwanira 7, khoti linavomereza kuti sista aja anachita kuphedwa, koma nanga ndi ndani anapanga izizi? Nkhani iyi ndikulongosola apapayi inachitika mu chaka cha 1992, ndipo pofika 2015 ndipomwe panapezeka munthu wina yemwe anati akudziwa mmene zinakhalira mu chaka cha 1992 cho. Munthu ameneyuyu akuti nthawi imeneyoyo anali mbava, ndipo pa tsikuli anapita kumaloko kuti akabe, koma zomwe anaonazo zinali zodabwitsa. Adaka Raju ndiye dzina lake. Nthawi imeneyoyo amakhalira kuba m'madera osiyanasiyana ndi kumathandizira family yake. Pa 27 March 1992, Adaka Raju anaganiza zokaba ku conventiko, ndipo pa tsikuli ali kokubako anamuona munthu akulowa kumaloko kumahostelo achizimayiwo koma mozemba. Iye ataonesesa anapeza kuti anali Father Thomas Koto. Izi zinamupasa mafunso ambirimbiri wakubayu kuti kuti usiku ngati unowo fadhara ku mahostelo achisisteri akukataniko, akuyendanso chonyang'ama? A Dakar Raju ananenanso kuti anawaona Sister Sifi ndi Father Hos Putiri Khayo ali limodzi usikuwu. Izi zinamupasa wokubayo mafunso ankhaninkhani, koma iyeyu anasankha kukhala chete, kungoyendera mission yokhayo yake yokubayo, kamba koti iyeyu kumeneko amapitira kuba, ndiye sakanakwanisa kunena kalikonse kwa wina aliyense. Kutacha mammawa, a Dakar Raju anamva za imfa ya Sister Abaya, koma iye palibe chomwe ananena kwa wina aliyense. Imfayi inamuzindikiritsa kuti panalidi kena kake, ndipo a Dakar Raju anapanga zozizwitsa kwambiri. Mu chaka cha 2015 iyeyu anapita yekha ku polisi kukazipereka kuti ali ndi zoti anthu amve zomwe zili kukhosi kwake. Koma zodabwitsa, apolisi anamumanga iye pa mlandu okupha Sister Abaya, osati okaba ayi. Nkhani inali yoti apezeka bwanji kumalo wakaba, munthu waphedwanso konko? A Dakar Raju anamangidwa kwa masiku okwana 58 uku akuzunzidwa kuti anene chilungamo, koma iye anakakamira kunena zoona zake zomwe iye anaonazo. Ndipo ali ku polisiko, nthawi zina amaopsezedwa komanso kumabwera anthu ndi kumunyengerera kuti amupasa nyumba, ntchito komanso kulipirira ana ake akavomereza kuti iyeyu ndi amene anapha sister aja, cholinga omwe anapha sistawo asadziwike. Koma Dakar Raju anakana zonsezi. Kufika mu chaka cha 2018, masuspect anaululidwa ndi mbava ija analowa m'bwalo, omwe ndi Father Thomas Qatar, Father Hos Putiri Khayo komanso Sister Safi. Nkhani yonse inapezeka kuti Father Thomas Qatar ndi Sister Safi ankagawana utomoni pa convent pamene papa ngati anthu ambanja. Mwachidule, anali pa ubwezi wakhatikati. Anthu ozungulira komanso masista apa campus-po amateno anayikira umboni pa zimene zizi. Ndipo tsikuli malovers amene wawa anakakumanirana ku kitchen ina anthu asanazuke, ndipo pomwe ankazuka sister ophedwawo kupita ku kitchen nkuja anaona father ndi sister akuthandizana kumenekoko. Iwo poona kuti taonedwa akaulula, basitu agwireni, nkuwapha mwankhanza, nkuwaponya mchisime. Potengera ndi umboni wa Dakar Raju, anthu awiriwa anatumizidwa kukapangidwa matest ku chipatala, ndipo atayezedwa adapezeka kuti zipaso zolesedwazi ankadyana, sanali mavirgin ayi. Ndipo ku convent kumene kuku kunali nthawi imeneyoyo CCTV, koma omwe ankafufuza video imeneyi, maresult anayikidwa m'ma CD atatu ndipo anatumizidwa ku khoti kuja. Koma ma CD aja anapezeka kuti anali opangidwa edit, anachosamo maumboni onse, ndipo akhoti anawauza apolisi aja kuti akufunikira ma CD a original. Ndipo atapita kukamupeza munthu amene ankapanga ma CD aja, anapezeka kuti anachosedwanso nayenso ntchito. Ndipo patangodusa masiku angapo, zinapezeka kuti maresult anawulutsidwa pa kanema wina osaziwika bwino kwawoko pa TV. Kanema amene yuyu amaonesa kuti Sister Abaya anawapeza anthu atatuwa akupanga zosakhala bwino ku kitchen, ndipo atawaona anawapanga attack ndi kuwapha mothandizana mu utatu wawowo. Kenako anawatenga ndi kukawaponya mu chitsime. Atatu onse anamangidwa, ndipo mu chaka cha 2019 Father Thomas Kata ndi Sister Safi anagamulidwa kukakhala moyo wawo onse ku ndende, pomwe Father Hosputil Kayo anatulusidwa. Nkhani iyi ndi yayitali kuti ndiyifotokoze, komano uwu ndi mlandu umene unatha zaka 25 ukufufuzidwa kuti mpaka anthu amene wawa amangidwe. Pa nthawi ino ndiloleni ndisiyire pompa. Osayiwala kupanga like, comment komanso share nkhani ya Sister Abaya.